kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. Benki ya umwanchi omurigererwe gataseni kya NdiziTV nabo bwansu bwo mugusino kwegena kwane mnaritko rya uri abereri toyere kigima na mono kwa berego kwego kya asoko bwatia emiroberi yonse gataseni kya NdiziTV kerorere ritko rya Alhamisi tariki 30 cy'umutienyi ogatano omwaka w'ibere na 2024 na mankagenderete gokorekana imense ya Kenya kerobona twabere to kubatera n'abariki baito na gusangereria kurwase chinsinyo au ani na sorongo rwusi na gokwarganiria senchera ere yobwekira nungo kwariganya semese mayayensemo ngomanyemuna nara yangwariganirtie asenchera ere yobwekira nu asikorere ritanganike gimango kwariganira nyora egatiari ngwariganirtie asenchera ere yobwenge. Igoto tagete komanya ngabagambi twachorete mbarabi bagototeninira awage na totoroserie paleye korunya masogota gekongo ibencho yonsi pia bantu tochandegete abarai korwase bunge yabo machoge chachane no MC osengera bosoti komo chigwaso gotaikirania magendero gati yabo bwagachibech para gotu ego sororanga amaskandi garorekane e pound ritigebe ekero kiro muntu agokorera asiaye egati abarai bekia makia UDA korwa gusiko ganya maskanya sabarai bonsi korase birogo bachorire. I am delighted to announce that the Ministry of Defense, in collaboration with the United States government, is building a new tuition facility for the college in response to the growing demand of National Defense College's esteemed courses. Umurai wense Dr. William Ruto koene kyo kubwatira na wense moyo burendime ya Kenya nense ya United States asogosira amaigerio yo burendime ya Kenya. Ayo mnaenda mango mwanchi omurieri ngo kwarganieri ngumanya senchera ere yobekirano asensemo ya Facebook endra gotonyaro wetera NdiziTV News Digital asensemo ya YouTube gotonyaro wetera NdiziTV News na boigo ase website ito na boko ya somo wetera www.ndizitv.net ere otogendre gusanga asobwamo ere teriane Evelyn Osero uritokubatira na sensemo imenyerero ni gakoro kwa Lida Mose na boigo Petronira Mokeira nero koine kya chibicha neryogi cyawe keire asenchera yabene gukora chaka mayense yemo asenchera ere yobwekira nuko rwase county ya Kisii awase ababwatani bekyama kya United Democratic Alliance UDA korwase county ya Kisii babere baweso kya nakomochya egati yabarai bali bakumugosya umurikyo munene bwekyama kya UDA Cleophas Malala achinga kyabagagotebuna amaskani abega kwenekiwa ase abarai bekyama kya UDA naboigo abarai bekyama wekirania emirimo yabo asenchera
enchera ebwenerete na nigagocha chinga kia baraya bo babere bakomomocha malala gusiba kumogosia malala notana atabwati kobwa kondo wonsi goko batebya gose ko baroberia bunanara yaya babwenerete gokora muri kyoito Mildred Momanye nabakagusanga nabo aba bwatani bekiama kya UDA kurwa Orugongo rwa Gusini gobesokire na kugania ensemu y'abarayi kurwa ekiama kya UDA gusika ekyomuliki omone bekiama atabire na gusika abarayi bonsi bakoragwa na Dr. William Ruto boigo omokonyo Rigathi Gachagua na yani gago chama igayomuliki omone bekiama gya serikali kya UDA Cleophas Malala kuraga ebyara ensemu y'abarayi na boigo abawaziri bakoragwa na Kipchumba Murkomen Moses Kuria na boigo omugavana Onye Mtai Kahiga omobunge Okapseret Oscar Sudi gadoni wa Mjomba Ogitunguri Sogotaska Oborai na boigo obotenebwe kiamba na boigo abawaziri gokora siasa libaga lyokubwatesi omorai wekiamekyo Dr. William Ruto asogwekirani chira cyaye egetambukiro kererete abarayabu baragetwe ebyara kuiraneri Malala gwetera ase emetandao gugikelia Malala asikelia bagote batabwatiri bagalinde lyonsi lyokuba mocha Chenga na secretary ito Mheshimiwa Marara na kwaneta mangana kolengane constitution yetu ya Kenya negoteba ne constitution ye but yegoteba nga any public or state officer kata gerego kolega office tata gerego practice ya mangana siasa nga mangana alio CP general secretary ye but yargo kwana tari mangana aye igare go some constitution ye but na ne constitution ye ANC ito ya Kenya Onsia yegani gachire amatuka makema igayo mukonyi bo morai bwense omutsikeri Rigathi Gachagua kugikeria ensemo y'abarayi ba UDA asogwesana ni siasa cha Mount Kenya kurende Gachagua kubakanya agachika ensegi ya siasa enene mono kurwa ase omuske Sudi egentokerere boigo ababwatani abaiga kurwa gusi kubolia amaskani no batwerera ugocha ase abantu bonse Abarayi baito bonsi the elected leaders na bali baira appointments bakora si office cyabo igo twego sororanga amaskandi garorekane epoundari tigebe ekero kiro muntu agokore gasi yaye onye no mo gavana tigakore gasi yaye achoreire ase chinga kechecho nigo babolia Sudi gosika Malala maga yokolika ase motandao OX buna Malala nigo atamboka kurwa koba omo MCA gwika koba omoliki bwekiama ekyo naro cho Mheshimiwa Oscar Sudi akora general secretary nga eno mo MCA wa kabere kwa bere rebete koba general secretary ngonta ite komo uniform wa nonye nere na boli gwale ta makaratasi ya yakamosinya lakini mnamoda ite kote na kurwante nga Marara no muntu osomete sana Sudi, what you forgot to tell us, but you remembered to tell us that Honorable Malala was elevated from being an MCA to the Secretary General. He was an MCA, of course. I don't know, according to you, is the MCA seat useless or you wanted to demean the MCA seat? And let me tell you, or remind you, what you forgot. Yourself, you were Makanga. Amatatu tout. Amatatu no ismeka. Tutete kurigeria mangana ito uchumi. Tutete kokonya president ne serikali ya chore ya UDA torenge manifesto batebeti aba Kenya igoro yechipara igoro ya mache amagendera kokonya abantu bonse na abana baito basome skuru na kikerege kere priority as a president na as a party ya UDA. Reporter Egeta Seni Kyandizi TV elitaliane Mildred Momanye. Miamono muri kyoito Mildred Momanya se orobo tioruro ikirano abarayi ba matatu aseritkoria rero nigo bachamo nago kwanira igoro yogo chakia we cooperative y'abantu ba matatu bose nabari bagotoka ase chi stage au chobosombi bo matatu anene imeyo mu chobosongo bakora wa n'umunyakerogo matatu okongo mose nigo baborira abantu kwerikia ase cooperative yo asentre moyo we konya nabo kwegendereria ase amatko arebosio ase chinga kecho nigo baruo kubore ochase abarayi awe sokya nako basira chinga kibago chego chakie cooperative ibene aburitkoria ankyo omorobere orabego gotenerwa n'umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati. Members into Ikaransa Tokarete Cooperative Ekorogwe Transport Cooperative Society
ase montondo bwensi ole gwitini kisi agosoa into twakwarigania abanto bonsi pi bali bo togokora biashara na barabu etaunia bali babwata chigari bali bakora ase chigari na bali bakora ase stage chonsi gwitini iga ase area of interest ntotagete togenda bosio na ende ntotagete kero yo moitora aso cooperative fume ntori go siekera montondo bwensi ogo join a cooperative eganga ya itenene tumira na officials na members igo totagete gotangazira abantu baitonga ankyo eyere chuma kitariki 31 nko kora torega ndo tokoroka launch tugocha kwanya kolera aria stadium omogeni omonene igakale His Excellency Paulo Simba Arati nero gakararia ase stadium nero gocha kotenenera omoyegoyo abarayi bali baito babwate birengere byana matatu bali babwate birengere bayimukia abantu ba transport igoro kindly mambi mochiche nonyaneri ngano bwate uri kwana ekyagara ntokabwate omoyega omonene bwe cooperative nonde tacha goteba nga maybe na chete go join togamokani members twanya gukana nonde tacha ni cooperative into twanchete abantu bonsi bachoini a cooperative as long as achomete chipalos chiri cheito che cooperative na onde bwensi igwete nganata ete gocha komanyangi kegenda tali tukolia mambi ntomukaribishete aiche pake stadium ntokabwato mochango monene orobwe cooperative ntori kwango onde bwensi tabasa gochororo tokaribishe tekero monto aiche amanyanga kene gente konyanko igubako na gukwana korumaega ne kene ne gento ye kene kere onde bwensi ogochorore e akikishere ro manyene tana gotwara mangana koruchimbago toko jikoria bara bari wetungo bayira ngambu yamono bari mwa bogoria simu yane karongo gwagara chiza jinde chonse na mbotu kana mugaso madenga mwikirane mambi asobonge lakini omweshimigo ito nyari bari chache ga ntora konyora onde bwensi okorra mangana aya amwikire boti kanto mutagete mambi asege tikeria gusi stadium nya gotosira kogenda nayo karo tora bwatrane buno mugusi matatu ne mukegore buna abantu bayimugete igoro na chi bitengo bechiuno ni abo na bimugete igoro aki tokalibirese tekero monto no banga morengo kintu bati morengo siasa nga kwarua segete nga ya UDA NODM totate moje mwezi bi moto support buno mugusi nde eyene nchira ya manya saa toiro obongaini twasukire motu esengencho yake ngocha konyora tole asina intu tokobeke gekabu geito gekorgu savings and loaning tokonyora ekeroriria togochandika gosenega ali bwate shida twakoraki twakabesa umwana ogende skuru abafanyi biashara mbaro barase cooperative ime ababakurunga small businessmen bakabesa chibesa kuruorro baenda naande bacha kwirani alone igo intua mashari tobwate na makesana egendo toko kwa number 1 otarabe member ne egendo tokoroka epairo wasome pairo kegokogokia wakoraki wa join yasenjira ya moyo gosira abana abanyaruka nigo ekiumbe kemo kimanyikante buna Nyarenchi Foundation kyabake gutarira chiskuru aho imebungi ya kitutu chache South na kubatuka obokonyi bebitamba byobochenu gucyase abana abanyaruka ukwana chinga kiecho nigo abarimu abanera se chiskuru ekibaba korokya omogokobo na kuboria ekiumbe kyo kugendera kurugosiro ko anene kubwa ko babwatokera obokonyi ebikoro to nabo igo endagera eryo ko bachinga kinyororo sogwikania amasoma bomuriketo diponasanya norbotyuru mwererembia mono asa yonse anyareko bagakora na gutoinyora na intwe buna abaiseke oyo numuchakano bomogoko asaborokia veskuru yoboroso ya Nyakenogo amoneri ya Masakwe yogotoka emeye ward ya Sensi ebunge ya kitutu cha North maiga yo kwenyorwa buna omwana omunyaroka ase juma yogo chengera World Health Ministry Hygiene nige kiombegetare ya serikali kyabage kubwato kwa bokonyi webitamba byobochenu asumwa n'umunyaruka Lera twarete sengenchere wiki ye yobochenu bwa banyaruka twabaretera ibitamba byobochenu twanyora neskuru ya Nyakenogo togwakira umugambi cyo Nyarenchi mbia mono huko betereri wagoswa asenywomo no konyora amarito amapema ngati yebinto bigenderete gosiria oboroso bwesemi gocha saboroki wabange
okonyora gwito korense mono tiga tonyare ko batokonyora abana abanyaruka asoko bagode bitamba ibyo bochenu ekiagera ntonyare ko batoko barite ine ase skuru ekerekera tukurigereri abana baite abanyaruka mbara bakemona sti skuru esengencho konyora matuka mange ba community classes arafu no gotaisane kiwano kugorerwa bitamba ibyo bochenu kwanyora abamura babangainire babagodera mandasi bagusaba bagode bitamba ibyo bochenu kwa baenda ko tware amarita mapema egera ba drop kurwasi skuru nonye nabo ogokonga kubogima boigo ase chinka nikobono kogenderete kubeka kongu amagima yabange kuwatekana no gotaba na afyengiya kera bagoje skuru wakonya concentration day bono nchikina kina nyare gusaba kuranyare kuranche unyare ko bakonya abana libaranyare ko retained at school kerasi okonyera nga bachakire gusunduka mapema asenge njuba kurasi chinga chitari kunyara ko bachikwenyara nabo igo ase a uniform nona sama gorabo asibagutacha abande mbabwati none bikoroto igo none kabakonda sinyomba cyobo chenu no bagutwara umuchando ekerenya sagendete gosenigo otoinyora abana aba. Sasa naomba kama ingewezekana muweze kuwasaidia, na pia kuna wale wengine hata wajiwezi kupata chakula cha mchana pia nyumbani, wengine wanatembea miguu wakiwa miguu tubu, wengine wanakuja shuleni hata wana vitabu vya kutosha hata ya kuandika pamoja na kalamu, hata sare ya shule hawana. Unenchereye moyo kwirani okoboko gucha sekenyoro ekiombegya Joshua Nyarenchi Foundation inse y'omugwakili Joshua Makori nigobono kigenderete kubwato kobokonyi ase bali babwate okonyora gwainse nande bali batari kwenyara pingo bera torenya gitari oakana chipills ya gitari na bange mbarana kanire NHIF alafu ngo agacirara abantu bali batari kwenyara kabisa ko bagacirara chinyomba aba murabaito ba boda sheds musa kurigererie constituency ito ya Kitutu Chache North babire bakwagacirwa ibibanda asipagwe konyaka bagwekenge ngakiyembura no mugaso munge ugi ko reporteria igetaseni kiao na mbeye mokiandizi TV kurwase ward ya Sensi gotoke bunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii eletalia nenkoro kwa Dipon asanya Miya mwana umuriketo dipo nasanya se orobo tiororo ikranunigo abamenye korwa se wodi ya Sengera Bosoti yo toka imebungia bumachoge Chache county ya Kisii babiri bawe sokia na komotia egatia barai korwa se chinsemecho ase ogo tabaikiraneria amagendero kubatkana nechira echo babete bakobaliera chingaki barenge kwerigeria chikura nanya banigo babiri bakwe murunganiria chipara chimbe ase chinsemecho echo batere bunanigo chitali weteka ase no baganirie abara yabo ineke buna babere bawe sokia na kubagacera chipare cyo eriyo korobya obosombi nabo igo obonchoreria ase chinsemecho munande iga eyembolira sengo etera gukinya gitari abana banenkiraga ige skuru abana bakominyo kibwa sabura bagosora embure kare gutwa abana bakari gusinyugweta igo tokokwanira igoro yepare yemuna munyeroche serikali engima nkorutoro usuru pare eteri kwete kanonye ne pikipiki nonye ne gari samariete nkoro kukaren gakia besimi wa baito ni no botamero bwaito chipara chito chiaerire na kibona toko bakora na kimogo tokora muna intu abana inchi tu abaete chikura mwachire kwebisa onkerio gwata ete na gocha mata togotorora gwachire pi gekongeye goseibe encho division itari emigingo igo totagete komanya ng'abagambi twachorete mbarabi bagototenenera abagene totoroserie pareye korunya masogota gekong'u ibencho yonsi pia abantu tochandegete asengecho yembure yere nyinge igo bono gochakera bono iga otoete korora omwe musienyo atari gotoka tokwana bana bakobisi yaye Ekeombege kurigereria obokoreri bwe county ya Kisii ekyo kimanyikanite buna Kisii County Senate Oversight Mashinani asensemo ya Kitutu Chache South ni goritkorera baba kumerana asekirenga kyoko chake bene obokoreri bwabo nabo yokonyora amaigero buna barache gwikirania obokoreri nigo batebiro buna nigo ekiombe kyo kerachie kumerana asomo chyo Kisii ase amatukari bosyo inseyo boraibwo mo senator bwe county ya Kisii Richard Momwima Onyonga asoko ine kebuna babere bakumurekera eyobokorera se county ya Kisii na koine kebuna chibesa echo chikorwane na serikali nene cyabere chigotumeka asenjire bwenete erokoreta magendro ase county ye gwasangerekanie gaigarero esengencho yoko launch oversight team yeito ya Kitutu Chache South ne ni tutu abera abo moiso eko ere county engima
chi sub county chonsi bi cha launch oversight team ni ndu twarenge aba last na inde twaronchire na ntu ye itorero gaiga yo twatebire mbuya mona senge ncho musimu wa mumaima korengereria guchake gente keigaga igaseito bogetutu na inde una twasangerekanie gaiga tu NCP twerure na inde twatebire ngochi gokora tore gasi asobo amo no bwanchani na tokorereke maene erinde erio account ye iteimokerere igoro torore enibo yaite yere korurogoro yabake gotumeka senchera erengiya enderia tokonye na intu togendere buna chisemo chinde chiagendereire intu twachirega igabuna etimu ya oversight Kisii County omosike Senator Richard Momonyonka ototomire wonchokana na Kisii County twakavire chi sub county chonsi kianda chia Kisii County lero tolega iga itukorio moelio kitutu chache south kotebia abantu baito what we are supposed to do as amangana ya oversight igo twakwanire n'abantu baito ba kitutu chache south chi ward isano twatwalire amazungumzo nga kitogo chokora amangana ya oversight una twakulire rero chiwikia ngaisa tokurubono ngo chitole kuumira na 20 ekongamane nene ya oversight team across Kisii County ego koerera amangana yobo koleri bwa Kisii County na mangana implementation of the budget go ndaite gwakira ngambu ya mono abantu baito bonse coordinators mwarwa chinsemo chonsi cha Kisii County mbu ya mono igo lero twakolire ase kitengo kirige tangani ki oversight ku kiomera timu ya ward representative across Kisii County ase entunda ni gomo patron babatami betse yicho mwaka wechiribu ibere na inaisano na ibere mwaka wechiribu ibere na isano na isato imeye county ya Kisii na boigo county ya Nyamira Bishop Nemuel Mumanyi aberega kwene kyabuna nigo kina yokubaka na chibesa batami babete bagotakanwa kegendrete na nigo asubwa ngo igabarache wakanwa chibesa cyabo ukwana se abisiya nigo boigaberega kumochya agoseko bagikeria bariya bagendrete wesoke na gusageta uko bagekana egatia batami asekeria bataite watana na oborai bwa batami ase county ya Kisii na boigo Nyamira anaende aseri chiko you don't incite ekaroko tabana gotangu sitore ekeretori gusi we are entitled to live anywhere within our counties and we can become leaders within our counties. That's by Article 39. One thing kumanya inki yako romo ndona atari gosoma richiko kera richiko tari kera simo ko irwa bongo kumia kera bantu ba minto batari kolan. When you are inciting people abantu baira ne bono urwana njenge ndoma ndemune patron yaba iti intore somo rubiri obo tami mbwaja gete igoro obo tami bwarenge abantu bari getu abantu ne bajagire kurika abantu bono does it mean itajage gutumeka obo displacement waba ITP usangeli jibes people are collecting money from individuals telling them that if you don't pay 1500 if you don't pay 2000 toja wakan registration and renga yekurbo I'm cautioning those ones who are purporting to be leaders of internally displaced persons, they insist immediately. If not, ngote minatore, puna batami bare to genuine, to kuwa na bantu bara abago purport. Ngote ria bantu wonsi pipa bari bara ba ITP wa genuine. Chibe sample ya gutore. Na bate abiri twale nge kot, to that. Itwale nge kot rero, 30th. And na ende wono rero twate exactly when you are going to be paid. Ekinta atebe bono. Bona na ko batebega tiga mangana yechi bako tiga mangana ya bantu bako papot tiga mangana ya bantu bako basuka induna bantu tuwe bangete onya narenge koti tarehe 23 na ndena narenge koti lero na tabe wone ka ngoja kwa kan bon who is to tell people the right thing kote ninje na ndenye kukutaka ku proof genda judicial database na boko manya lero narenge koti
Abarai au korwa imeyense ya Kenya na baigo rogongo rwa Afrika bakora n'umurai wense Dr. William Samoei Ruto amono mokonyo ya Rigathi Gachagua nigo baba gusangerekana imeyo muco Nairobi ase umuyega bwa masabo yogo sabera ense ya Kenya kogendera bosyo ase nchirengia ukwana chingakie cyo Ruto nigabaga kugania ogo chamo kwa barai na baigo ababwatan korwa se chinse au ase nchire moyogo konya ense ya Kenya guska musyo na baigo kwenekia omorembe chinga kichonsi Ruto baigo nigabaga kwenekia egatia magendro ayo arobetia serikali ya Kenya kwanza kwenekia una aba Kenya bonsi babeire bago konyeka na gokonya ense ya Kenya guskabusyo Murikito Dorcas Kemuma na mange kurengana no robotiuru Imani nisimame nipande Murai wense Dr. William Ruto nigasabire okubwatirana n'abarai bonsi imeyense elio kwene kinganko irabale ense ya Kenya motwe naboigo konyesukia bosyo ase amagenderero Ruto nigaringe kuyakwanera yegachinga kibaringe ase omoyega bwa masabo imeyo mocho Nairobi ase boiga eresera obuya bwa masabo imeyense. We went to Nyayo Stadium and prayed, and God gave us rains. Today, we have enough food in Kenya. It is amazing what God can do. We are privileged to be leaders in Kenya at this time. And it is true that we understand, all of us, what the challenges are and what we need to do. I ask all of us to have the courage to do the right thing, however difficult it is. It is the only way we can pull our country and take our country into the future. Chinga kiechi baigo Ruto nigate bamunani ge serikali yaye rachikona kibuna koligeria bale mochando boko borwa kwa mirimo imeyense asibarachi koligeria abakenya emirimo. By the grace of God, now have reduced the price of food commodities. We are, however, yet to solve the problem of unemployment. We must continuously work together. I want to ask members of parliament who are here. We have set our target on the digital space to create jobs. Murai wense nigo baigate bamna nigo barachi koligeria abantu bali bamenyete ase chinsemo chirichigwa kwa monono mochando bugonchoria kwerire asebono barachi kobanganye na kubaligeria obumenyo chinsemo chingao. And because we have been told that there will be above normal rains in Kenya for the next 7 years, we have to be careful so that we don't again put Kenyans in danger. And that is why, as a government, we have said we will relocate Kenyans who live in fragile ecosystems along riparian reserves. Tonigo baigo amenta goteba bunanjira teyo ense ya Kenya eragenderere konye kubwatira natiko yo korwa ase egati yabarai ochakera chi county goika chinsemo chonse that there is no prosperous Kenya without a thriving Africa. And I want to repeat here today that there will be no prosperous county without a thriving Kenya. All of us, our destiny is intertwined. We must carry every village. We must carry every constituency. We must carry every county to make Kenya truly great. Moyogo yubo masabo no moyogo ikiranwa na barai a imeyense amonorogongo ru Afrika asekerenga ikirene kyugo sabera enseto ya Kenya. Dorcas Kemuma, Ndizi TV.
Mwanchi muri bano roboto ruwa edor kaske mumana rogoto ikyomere bama yayense masencherere yoboikranu hayamanaenda mange tumirane chikuraga chinsa isato iruna indembe kingo kumanya senchera ere yoboikranu tonyora sensemo ya Facebook weteran Dizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora weteran Dizi TV News na boigase website ito na bokuya somo wetera www.dizitv.net yerutogendere usanga asobwamo iritriane Evelino Sero Lida Musener to weterana sensemo yemanyerero na boigo Petro Mukeira rene kiachibitaniro gichawe kera senchera bene twaro buri ribero bya semero bero ekobwatia